Belig langsé, Bu, belig. Aja aparang makaten saling aji kamikang. Itu medal ring 17. Metel bosné pesu. Maka bulan galir bunga. Tuya angucap ngadenan sebab meninggi. Buka nundung nakit batang. Ampura kadén tiang ban tiang wani, bin. Aduh, Ratu, demen tiang atur ayah, ling di belakang, ling di malu, ling di samping, bak kéné di dané Ratu, ling di joy, teka dedalun tiang. Aduh, man ngatur ngayah, ampura nggih nak tiang telat, wau kadén aget, apa to orang? Apa orang tu? Pecalang menggagai tu. Lah, jit yang celok di belakang. Né celok, né celok yang sing bang jelék asan. Yang bang barang patuh. Inggih, ampura, ida semeton tiang sareng sami sané wénten ring tegal, ring tegal Cangkring, ampura aget dan di jeroan ngatur ngayah. Nggih, yan di jeroan tiang mapamit langsung mulih tiang di dian tiang. Kemudian tiang ayah di pura, sing kuari tiang kana sing dadi tiang, Bu. Nggih, sedang bales napi? Apa, ha, ha? Masa yang men? Pi jaji ping Bang Jojo. Nggih, dak det idung orang-orang kita jijik. Inggih, ida dané semeton tiang sareng sami. Sané wénten driki ring Pura Usah, Tegal Cangkring, Lot Jalan. Pernah Lot Jalan? Tiang nak medem sentuhan tiang kauh. Inggih, Lot Margi, wastaniki titiang saking kru Yayasan Kesenian Bali, asuhan Pak Kadek Arimbawa, sané mangkin, rahinané mangkin, prasida ngaturang ayah ring ajeng Ida Batara sané malinggih riki, taler ring ida dané semeton tiang sareng sami. Tepuk tangan dumun sareng sami. Ih, Ratu, kéné luung né dong nak mabalih ke mula luung tongos né, Bu. Nggih, sing makursi jak nyak tertib ko kéné. Dija tiang sing ngigel kéntén kéné nak nyak negak padampiak. Bi kagum tiang kira dané bi antungan jempol niki né. Nggih, seken-seken yén ba kéné, ida dané semeton sareng sami, jeg ada sing nak makuug. Ada sing nak mayak pasti luung bersatu dan bersatu niki sareng sinamian nggih. Sira Pak Klian niki. Ah, né kumis gemrong to. Ampura Pak Klian nggih, bakat jemak tiang jagut busan nggih. Éngkén asané jemak jagut busan. Nyak merinding, nyak merinding. Nah, anggap kan yang luh nah. Matangi jebos, Pak. Nggih, mriki cuman Pak nggih. Ngoyong lima, Pak. Ah, yang di siang udah kenang limanya, oh. Ah, biasa kan ngisi Pak yang nak jijik di siang. Inggih, ampura niki, ampura Pak, Pak Klian dinas adat. Oh, Bendésa. Oh, nggih, Pak Bendésa niki waduk mula gedé kéné. Ampun kudang bulan rencana. Tiang nak wau niki wau bulan dang mandeg nggih. Kan niki kan pasti nadi pas makin ampun mandeg tiang ini. Oh, 6 bulan sira ngaryanang niku. Oh, ibu ini mau badeng dia. Inggih, Pak. Suksma tiang, Pak. Sira pungkus Bapak. Yang Danu. Oh, Pak Yan Danu berarti sugih nggih, berarti nggih. Nggih, mugi-mugi sugih dan nggih. Nggih, kenyang kan ada ngelagaé, Bin. Yén wénten alih kan tiang, Pak, nggih. Gratis, gratis nggih. Berarti ngigel biasa gratis, Pak. Nggih. Disuwunnya biasa, Mak, ya. Inggih, Bapak niki titiang ancungan jempol kén masyarakat niki taler sareng Bapak niki nggih. Berkat Bapak niki ida dané semeton sareng sami. Kayun seluluk sebayantaka ida dané semeton sareng sami nyak bersatu kan nika sané utamiang tiang nggih. Nggih, mugi-mugi ke depannya mangda lebih maju, lebih mantap lagi nggih. Nggih nika manten nika men nggih. Ah, tan makta kursi, Pak. Nika kursi ngoyongnya siki kok. Tiang sing mani negak kursi lung kono. Inggih kénten sampun artiné tiang kan niki ngaturang ayah tiang saking kru yayasan. Ampura niki tiang nang ayah polos niki ten mayah, ten api. Itu yang penting idané taler menang niki jenek niki sampun tiang kalin nggih. Ah, biasanya niki ngadang kéné-kéné kalin nggih. Oh, ten nggih. Oh, nggih, yén ten ya tiang kemangkin ngatur ayah sampai jam 6 semengan nggih. Nggih, pang sepalan, pang sing ngidang muspo nggih. Nggih, nika sampun artiné menika dumun adin tiang kan di ngatur ayah niki tiang saking ya natan manapi tiang niki tiang nunas ten napi malih santukan wau napi Ratu paica magenep bulu tiang sebuman tongos mapayas luung, tongos ngigel luung, magenep di LPD. Di LPD mapayas mi Ratu tongos luung né. Nggih, kasir nak sonde manpis itu. Kasir sing magaé nya mampis. Nggih, artiné tiang niki ten nunas ten napi malih tiang sawit saking yayasan tiang sampun polih kéti kangéang nunas beras bénjang manten. Nggih, yén niki yén saged nya wénten nggih dados. Nggih, nika kan wau di satwa dah ngéten bangé. Wénten ja paica nggih tunas titiang énten ya kudiang men nggih, nah biasa nggih nagih gitu loh. Nah biasa nini ditu tiang atur ayaman sama 900 gitu biasa nih. Mapan ini karya agung niki, karya napi adané nak ngusaba désa, kadang bedik nggih nika nyen nggih. Nah, 700 lah gitu. Nggih, yén ten ya wénten tiang nunas banten kémanten. Nggih, banten pejati tunas titiang ring jero mangku. Pejati nika napi dagingné jero mangku nak sampun uning. Nggih, daging nyu taluh pangi tinggi baas canang. Nggih, duur canang madaging pih bolong lelima nggih. Anggen eta 500 nika. Nggih, pasti mau kebar gitu loh maksudnya. Nah, yén sing jam segitu kangguang banten kan banten baru busan nika pejati kuda mesti 2000 mesti. Nggih, pejati tiang adi 2000 tu sing ngidang ngantep tiang anu, sing nyak memunyi kene yang tiang, Bu. Nggih, jakti-jakti yén mendak sino mesti pe duang tali, siu jak munyi kene tiang sekat be, Bu, sekat. Kalau yén besamas lung nyak munyi kene. Wah, yén samas ya, kan puan tiang tu ya samas di Sanur, mesti mara-mara kali itu, ih, samas mesti. Ih, nyemak kene, jangih munyi kene tiang. Langsung, ning, ning, ning. Ah, samas, terus buka duang kali, kengken mau munyi. Be, nyemak kene, lek, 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 lek. Be, mari ngejang, lek, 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 pantat. Sing nyak memunyi kene tiang. Nggih, ampura nika dumun, niki baca suksema ken panitia, ibu-ibu PKK bi ratu jegeg-jegeg di jam kuda ya kesablon nonton. Mi konyang, Oh, ke salon nggih. Oh, cingak ibu, oh, misi bunga jebun mapecah-pecah. Oh, misi pasti sepengong sirah ibu nika nyahan nggih. Pokoknya medugul ben saat ben putih-putih nika nggih. Nggih, suksma ibu jegég nggih. Ah, jam kuda ke salon, Bu? Oh, padidi, sing mayah bin maduh nih. Yén mau ke salon kan kena 50 tali. 50 niki nggih. Oh, tiang kalau menang mayah, Bu. Kalau sing tiang pesan sanggul ulung sanggul tiang. Inggih, kénten dumun artiné tiang kan maan ngaturang ayah diki, artiné nak sima pada malem diki nak munyi nak tiang sing ngerti munyi nak diki. Nggih, jakti-jakti, engkén busan ada nak ditung orang meli apa? Kan meli napi, Pak? Nggih, nika mesti ngerti tiang, Pak, mungkin. Yén cara di Kintamani gitu kan lén munyin. Nggih, bapa, kija gitu. Dan di sekolah. Nggih, nak lén-lén munyin, tiang nak demen gitu. Jadi diki ben meli rendang, bodoh tuh kok gitu. Nggih. Tiang kan sing ngerti. Ya, inguh tiang anak kangwang ke munyi Badung kan anggo kenang tiang. Nggih, terus terang mangkin pangkan liu tiang munyi nggih. Yang penting itu ini semeton sareng sami kayun.